Na tsübua aliasa lima tayongzükbai, shisa belua anisüngzük makai. Nedak mulung telema aji amajok, Yisu dang bushang, pai dang kümzüktet. Tematiba Yisui ashir, tetsübu tatenten, ni ne den dang lir, taküm lenmang nung ni na anitsü. Tsüchirtem atakoktettsü, kü tashi tulu lir, na awabangtsü, ni na anüktsü, aküm agütsütsü. Na ya tsüra aliasü taküm tanela, azüng meyaka sannüker mungoi. Nara tama taliasü kümtet mejangjai, mulung züreba menen tatok mangu. Yisui ajar dang arung, tekümtet agiang, ni na alangzük, menen angzüka, kü dak dang amangang. Koda ki aotsü atangji lenmang ni, kü temeimbo tatem akaba takoksang Tsüngrem lir. Taküm tanela Kibubai kümzüktet. Tang asenok den asen sanüker Reverend Wati Kijo ajanga Tsüngrem osang abentsü, anungji asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema angatadi. Temeim adianutem, tanü asen aliba tensa ya reprangdangdang, asangsang asü bumang ta asüba aiben bilemer. Sanüker ka ama tekülem kidang Tsüngrem o mejembitettsüsa, anogo pai ka siyaoba ya, ya kechi tia ka, kechi mapang ka ta shisa pulua aiben bilemer. Saka külen Tsüngremi meimchir nem shisatsü agüja, technology ajanga danga arogo purtem, amangba purtem den Tsüngrem osang ka lemsateptsütsü yimli anguba ya, iba ya Tsüngremer temoatsü ta Tsüngrem tenüng asanger. Külen asenoki pei kidang mener alima ajak nung kechi ataloker osangtsü sangtem anguba angashiba yanga ya danga Tsüngremer temoatsü ta Tsüngrem tenüng asanger. Iba ya ajanga shisa pulu khuret ka ajanga Tsüngremi asenok den jembir ta maneni asenok ajaki asen tanela jenjang Tsüngrem tsüngdangi tali ana saodi. Tanga idaki asenok den Tsüngrem o tatsüka ajanga asenok den lemsatepner. Kodang asenoki Laishiba nung reprangdangdir mezüngbuba Laishiba nung mezüng tukongbaji, Lipok tapu 1 tukong 1 nung, tetenzük nung Tsüngremi anüng aser alima poktetdaktsü ta shia lir. English nung, In the beginning, God created the heavens and the earth. Ao nung anüng ta asüdang, iba ya Laishiba nung anüng aser kotak ta asübaji anaprongji amshia lir. Aser iba ya ka dang masü, saka anüng ta asüdangji alima ajanger aliba limatem ajak dangji, celestial world, celestial body ta asüba ajak dena lir. Anungji Tsüngremi tetenzük nung anüng aser alima poktetdaktsü ta asüba nungji, asenok meimchir taküm, aser tiangluba ajak tetenzük aser tatembang idaki sendak loktepa lir. Kodang asenoki kotak ta südir, kotak nung asenok meimchir atema asenoki inyaktsü kecha mali. Tsüngremer lima, Tsüngremi yangluba lima. Aser asenoki Laishiba nung, Jungkai Adok 21 nung, kotakji koma litsü. Idakji anü aser ita tenüngdaktsü mali. Iba lima nungji aonung mali. Tesangwaji Tsüngrem sanjano. Iba kotak lima nung jaraji jasper lung. Lenmang ajakji hon ta asenoki zülua angutsü. Aser idakji kiyimba mali, benjong mali. Saka Tsüngrem sentsüwangshi nung asenok ajak amangba purtem ajak Tsüngremer sentsüwangshi kübok anisüng ka litsü asenoki angur. Kodang Tsüngremi tetenzük nung alima poktetdaktsü, tasüba meteni poktetdaktsü. Iba lima nung meimchirtem kiba kima süya pokya liaotsü. Ajak tesünep lima, tashidak maliba lima ka, shisa pulu maliba lima ka, chiyungtsü agi anünga aliba lima ka masü. Saka ajak teperiba lima ka Tsüngremi yanglu. Anungji Tsüngremi asenok meimchir yangluba ya tesümangtsü ka. Iba lima nung jangratema temoatsü ka lir, atianu, tembar, tiangluba ajak madak temoatsü ka jangratema lir. Ano iba lima ajanger tanaben kotak lima nung anisüng ka litsü. Tasüba maliba lima ka. Aser tasüba maliba lima ka ta asüba kuliji, asenoki Lipok tapu 5 nung Enok tasüba melidang kotak ya to. Tanabuba chubatem 2 nung Elija ainketer tasüba majuridang kotak yao. Yamaji asenoka meimchir yamaji yanglu. Sa kodang meimchiri temenen mena, Tsüngremi ashi Eden tsüki nung, nenoki kechi sarena ajak nung chitet, nenoki kechi sarena ajak nenok atema chiyungtsü alitsü saka atsüki tiyong nung aliba iba süngdong nung makongshitsü. Nenoki kodang kongshitir asütsü ta shi. Kodang meimchiri tashi manga temenen mena iba tasüba aru. Anungji iba tasüba ya Tsüngremer temerenshi, Tsüngremer tashi mangaba mapa ka asünung kanga dang tashi. Anungji Yisu Khrista ya shi iba tasüba dang taku marok ta aja. Pauli iba tasüba dang temetakba ta shi. Laishiba nung meimchir takümji ain aruden mepetsü aoba den, aser yamaji südaker züksen ama, ainer ka ama atishia lir, saka tasüba ya kechiba temetakba aser taku marok ta shira. Taku marok ajemtsü atema, tasüba ajurutsü atema shisa pulu khuret lirang ajurur. Tasüba ajurura ano temetakba tashibaji lira asünung, iba tasüba yabo tasüba ajuruba dang masü, tasüba majurudang nungi yamaji shisa pulua timtem atar. Tasüba ajurur sür külen kinungra tianu atema iba temedangbaji anogo mapang talangka iba khuret jabener. Anungji iba tasüba ya temerenshi, Tsüngremer temerenshi ka ta asenoki Laishiba nungji angur. Iba tasüba ya mezüngbuba nung, Laishiba nung, Kain ajanga Abel tepsetba, Adamer kibong nung tasüba taku, tasüba temetakba mezüngbuba nung menakdang aser parnoki tendak. Aser yamaji liaodang asenoki Laishiba nung Tsüngremer mapa ajanga aiben yipru mopung balala, ayawara, tasüba balala agi tendang aruba asenoki angur. Aser Laishiba nung item ajakji aika angur. Yisu Khrista arur iba lima toktsür külen atalokbaji asenoki otsütem nungji reprangdangra. Tanü ama pandemic wara alima ajak atema tima tembaji aika ajangshia arua lir. Tanü ya dang masü saka asenoki mezüngbuba nung Yisu Khrista sür shia arur or külen, AD 165 nung Antonine Plague ta ajar, Antonine wara, iba jagi alima nung million 5 tashi asüba. Aser iba wara ya küm 15 tashi iba lima nung aliba asenoki otsütem nung angur. Tanabuba waraji Plague of Justin ta ser iba waraji arua AD 541 nung alima nung million 50 shi asü. Aser iba mapang nung alima nung aliba noklang nung 10 shika iba lima nungi sama aoba asenoki angur. Middle Age nung asenoki reprangdangra Black Death ta ser tanak tasüba, mesüra tasüba tanak ta ser AD 346 nung alima junga nung iba tasüba wara arua küm 7 tashi asüba asenoki angur. Iba sülen Russian Plague, Russia lima nung adokba tashidak ta ser AD 1770 küm million 1 shi asüba asenoki otsütem nungji angur. Tanü putu nung modern age nung mezüngbuba tashidak tulu adokbaji 1918 küm First World War temli Spanish flu ta ser iba tashidak adokba. Küm 3 tashi iba tashidak yagi million 50 tashi alima nung asüba asenoki angur. 1954 küm Asian flu ta ser iba tashidak yimra wara ka arua idakjia million 150 tashi asü, idangji America nungerbo lakh 116 tashi asüba asenoki otsü nungji angur. 1981 küm HIV AIDS tenzüker tanü alima nung million 50 shi süogo ta asenoki otsü nungji angur. Tanü asen putu nung COVID-19 agi joko lakh 150 jungti aser ta asüba agi alima kin ajak nung mokongshiba timtem lir. Yamaji tasüba temetakba, tasüba taku marok putu balala nung iba timtem ajanga arur. Ano asenoki alima otsü nungji reprangra alima ajak rara, mezüngbuba rara, 1914 nungi 18 tashi küm 4 alima junga rara dang, yamaji nisung billion 8 tema asüba asenoki angur. Tanabuba alima rara 1937 nungi 44 tashi küm 5 tashi alima rara tulu alidang billion 70 tema asüba asenoki angur. Aser otsü agi ashiba agi military conflicts raraba nung nisung timtiba asübaji Second World War nung million 70 tema asüba asenoki angur. Aser iba mapang nungji alima nung noklang nung asem shilem samaba asenoki angur. Anungji asenoki asen aliba lima ya reprangra raraba tesem ka ama, iba denji tetsübu ta tenten, tzümetsüng arur, yipru mopung arur, menüngnok arur, item ajakji ajanger külena mulung miang ajangzüktsüsa tia benarutsü. Tsüngremi tetenzük nung iba lima nung jangratema lirang kotak lima alitsü, renema yutsü saka meimchiri temena nung anaprong ji samaba asenoki angur. Rom tapu 6 tokong 23 nung, kechiyong temenen taji tasüba, saka asen Kibuba Yisu Khrista nung Tsüngrem angati sempetji teti taküm lir. Khristai Tsüngremi asenok kanga meim nung, pa chir ajaso chir Khrista ajanga asenok teti taküm ka agütsü. Johan tapu 3 tokong 16 nung asenok ajaki teti zünga aliba. Kechiyong Tsüngremi alima o temeim nung, pai pei chir ajaso chir agütsü. Shiri pa dak amangtir mesamatsü, saka teti taküm akatsü. Shiri amangtir teti taküm akatsü. Yisu dak amangba ajanga, iba lima nung kechi tia ka aru tia arua kasa, item ajak ajangteter, kotak lima ka moatsütsü Tsüngremer sentong lir. Amangba, shiri pa dak amangtir, Yisu dak amangbaji, Yisu ama taküm litepa dang jashir. Tamang agi dang ni Yisu dak amangra ta masü, saka Yisu ama litetba dak amangbaji. Tamang aser pa ama litetba ajanga, asenok iba lima nung kechi tia ka nung lidir liakasa, iba Yisu temer külen kotak lima ajangzüktsü. Luk tapu 4 tekong 18 nung, Kibuba tanela kü dak lir. Anungji tepukertem chiyoktsü, nükpukertem lapoktsütsü, tsüngtsüker jajadaktsütsü, ajemreba purtem ajangzüktsü, iba lima ya aru ta Khristai shia lir. Anungji Khrista ajanga asenok nem tekümtet agütsütsü iba limai aru. Alima shisa pulukurt ajak liaka, Tsüngremi tem ajak, tasüba timtem khuret ajak nungi ajangzüker kotak alangzüktsütsü, Tsüngremi pa ajaso chir agütsüba ajanga asenok nem timla tasen ka agütsü. Anungji Yisu ya shi, Johan tapu 14 tekong 1 nungi, Kübu kidang talidak jenti kar, ni talidak arnemi aor, ni kong lidir nenoka yangji alitsü. Kotak lima, Yisu Khristai arnemshia ataba lima ka nung alitsü. Tsüngremi asenok nem maongka tulu agütsü. Kotak limai aotsü atema obendangba ka asenoki Mati tapu 25 nung angur. Kotak limai aotsü purtem atema obendangbaji, lemdangbaji, san aser napong agi ati shia lir. Aser kümzükba purtem dang Kibubai ashitsü, ni ya liasü chiyongdaktsü. Ni tsüra liasü nenoki jemdaktsü. Ni mangsa liasü nenoki sübutsü. Ni shiranga liasü nenoki ni aneptsü. Ni tepokdak liasü nenoki semdang. Anungji Yisu Khrista iba alima nung alidang, pa alimai arur tasünü tashi asenok dang sayubaji, nüngdakba pur yaritsü, timtemba pur yaritsü, ajemreba pur mesütsü. Anungji pai shiranger aneptsü. Tashidak balala agi shiranger zütsüra keter pai aneptsü. Temenentsür pai tekümtet agütsü. Yamaji pa taküm tepyong yamaji inyakba asenoki angur. Temeim adianutem, iba lima nung Yisui ashi, tekümtet asenok nem agütsübaji, Johan tapu 16:33 nung, kü dak nenok tesünep angutsü asoshi ni nenok dang itemi jembiogo. Alima nung nenok timtem takangshi kar, saka tasüidang ni alima kokogo. Anüki sünga ki makoktsü asüba agi Khristai asen atema iba tasüba shisa pulukurt ajak nungi koker tekümtet agütsütsü asenok nem agütsüogo. Asenok mapa ka lir. Iba lima nung kechi tia ka nung lidir liakasa, asenoki asen aliba adianutem, nüburtem den yamaji yaritepa litsü. Iba tasüba wara ya arur külen adianu aikati teka lapoker, lokti balalai teyari agütsüteper, timtempertem yariteper, nüngdakba purtem den yariteper kangasa junger. Iba wara ya tashi temetetra shiba agi, vaccine meputetra, mozü meputetra, 2022 tashi iba social distance lokti majur tepia litsübaji aotsü ta asenok osangtem nung angur. Kobi ka aotsü Kibubai metet. Saka iba ya kenübosa asüitemtsü. Saka asenok Khristantem atema Iba ya asen, tang koda asenoki atianutem den yariteper kanga junger. Tatembang anogo nung na koi ka ka na koi ka bendenden na kechi jenjang tem asü, nai koi ka den lemsateptet, yaritet ta asütsü. Anungji temeim atianutem, tang mapa tajung inyakba ya asenoki tang atema dang masüli, saka iba ya asenok taküm jakla küma. Nüngdakba pur shirnok lir, timtemba pur shirnok lir, ni ya kechi agi yaritettsü? Ni ya kechi agi atianu kar ajangzüktettsü ta tangatetba kara. Tatembang anogo nung Yisui ashitsü, ni ya liasü, ni tsüra liasü, ni shiranga liasü, ni mangsa liasü, idangji nenoki chiyongdaktsüogo, yariogo ta asütsü. Temeim atianutem, kechi tia karu tiaru kasa, asen Yisu Khrista ya shiba, ni alima kokogo. Anüki sünga agi makoktsü asüba agi Khrista iba lima ya arur, iba takokba nem agütsüogo. Anungji tanaben Tsüngremi tetenzük nung anüng aser alima poktetdaktsü, jangratem temoatsü lima ka poktetdaktsüba Khrista ya asenok atema ernemtsüogo, koktsüogo. Anungji iba lima ajangzüktsü. Tanü asenoki asen taküm alishi kümzüktsü merangba amai, tanela kümzüktsü merangdi ta Tsüngrem o ajanga ayongzüker sarasademer. Temeshi Tsüngrem, nai onok asoshi ne taochi temeim angati agütsü nung Oba ne tenüng asanger. Kechi tia ka nung litir liakasa, Kibuba ne dak anisüngzük ngua temoatsü ka lir. Kibuba alishi temang taneptsü anguba temoatsü anguba nang masü. Kotak lima ajangzüktepa, ne chir kaka sütettsü Kibuba Tsüngremi moajang ta Yisu tenüng nung sarasademer. Oba nai kodem longer yamaji dang sa. Amen.